Já, þá komið að næsta vloggi hjá mér. Það skulum stræka þetta sem ég var að sjú upp í nefi á mér. Næsta vlogg, Eyjafjarðar á, svæði fjögur. Það búið að vera svona bucket list hjá mér að fara á nokkra staði. Eyjafjarðar á, svæði 5 er einn af þeim stöðum. Ég fór samviskusamlega inn á netsöluna í mars til að tryggja mig leyfi þar leið og opnaði. Og þegar ég opnaði brásarinn, blasti við mér fullt af lausunlegum á svæði 5, enda var ég með fyrstu mönnum þarinn. Og ég byrjaði að reyna að setja daga í körfuna sem hentuði mér. Smá saman, svona sámaður, leyfin hverfa. Ég gat ekki keypt leyfi, ég reyndi. Það var ekki fyrir en ég skipti browser að mér tókst loksins að kaupa leyfi sem er hvað, svona 7 mínútur setna nema hvað svæði 5 uppselt. No, God, please, no! Þannig að ég hugsaði með mér, ég hef aldrei farað hann áður, hvað er næst svæði 5? Svæði 4 hlýtur að vera geggjað. Ég kaupið leyfi á svæði 4. Tala svo við mér vitrari menn þegar nær dregur bara fyrir ég komin upp til nokkra norðan menn sem að voru misspenntir fyrir því að ég væri að fara á svæði 4. Samkvæmt þeim er svæði 4 svona staður sem að jafnvel fiskur stoppar ekki á. Hann bara spreyjar beint upp á 5 jafnvel. Það sem að mjög óvísindaleg könnun hjá mér og svona smá rannsóknarvinna er að svæði 3 virðist fiskurinn stoppa aðeins á áður en fer kannski, en nú er ég að tala með raskatinn á mér, eflaust súpa norðanmenn kveljur. Ég er ekki að tala sem neitt sérfræðingur, ég farið hana einu sinni. Ástæðan okkur ég er að gera þetta loka, kannski byrjum á því, er svo að ég fór á netið til að leita mér upplýsinga og þá á YouTube sérstaklega til að sjá hvort það væri eitthvað svæðin, og ég fann eitthvað litlu á sínum tíma. Það var ekkert Eyjafjarðará, þannig að hér höfum við yfirferð svæði 4 fyrir ykkur sem er að fara veið í framtíðinni, og vonandi geti gert bara svæði 5 á næsta sumri eða svæði 3. Svæði 4 er þokkalega stórt og mikið að fallegum breiðum og hyljum og rennum og brautum og hvað þetta heitir allt saman fyrir bleikjurnar til að hvíla sig í, ásamt því að þarna er staðbundin urriði og sjóbirtingur. Ástandið á ánni, það var svona margt sem spilaði ekki með mér. Það var neikvæðni heimamanna, sumra hverja, ekki allara, þetta svæði. Og svo náttúrulega kannski þetta. Það sem að þetta eru loftmyndir sem ég stal hérna af heimasíðinni hjá þeim í Eyjafjarðará af ánni. Þetta er bara nokkrum vikum, einhverjum sko 10-14 dögum áður ég kem liquid. Þannig að áin að skola sig rosalega. Og hún var í miklu vatni fyrir ég kom. Þannig að aðstæði voru kannski ekki frábæra heldur. Ég var svo heppin að einn heimamaður, og sennilega sá allra besti sem hún kannast tala við fyrir þetta svæði, Benjamín Þorri, Benni, nafni minn, kom og hitti okkur líf og endaði með að bara slást í för með okkur allan daginn, og ég fékk bara beint í æð allar ráðleggingar frá honum, og ég er búinn að fá leyfi hjá honum til að gefa ykkur þessi sömu ráð. Þetta er nú ekkert sérlega flókið, þetta er bara veiða andstreymis, og svo ég haldi áfram að stela, þá er þetta hérna mynd af alveg ekta Eyjafjarðar fessenteil, og hann er að veiða þetta á stærð 10-12, þannig þetta eru stóra flugur og þungar. Og ég stali sér að mynda fos.is bæði við honum Kristjánu einu mínum. Mæli með því ef að þið sem veiði mann hafið ekki skoða síðan hans Kristjáns ár, hún er alveg frábær. En mér tókst þó að setja í hérna ágætis bleikju sem að viktaði 1 kíló eða 2 pund. Hún tókst ekki í volt.
svo hún sé ekki. Já, það hún ekki búin að fatta að hún sé tekin ennþá. Litla rönni maður. Hún sá háinn. Kraftur í henni. Þetta var bara pjúra tökuvartaka sko. Jæja mæna. Það ekki? Já, bara sem við flækir það. Ég slæma reynslaði pítsafiskum, þú veist að Gekkja maður, vel gert. Gott gætir í hans dróknum. Í þannig falleg maður, heyrðu, lyft prófaði hérna. Já. Það var rétt áætla hjör, 2 pund. Já, við sjáum, viltu halda hópnum fyrir mig? Já, hún bara að spýta út þessar lögunni, sínist mér. Ah, hvað sjóplikir eru fallegar. Gekkið litur hérna. Falleg. Og Líf, hún fékk hérna lítinn krútlegan urriða. Hún sló ekki slöku við, heldur setti hún samtals í 3 eða 4 fiska í ferðinni, þannig að þetta er nú ekki alveg steindutt svæði. Langt í frá, sko. Og þar með talin einhvern hnullung, sko, hvort það hefur verið stór sjóbirtingur eða stór bleikja, veit ég ekki. En sú tók, hún var bara að setja línu út, kasta bara, stóða smá bakka. Kastaði beint niður tærnar á sér og bara toga út á hjólinu. Þá bara tekið og straujað út í miðja á. Hún greiði réði ekki neitt við neitt. Ekki vön að díla við það alveg svona kvikiti. Og hann synti þarna hringin í kringum einhvern stóran stein. Og þar við sat. Það var allt mikið straumur, bæði ég og Benjamín reyndum að vaða hann út til að losa þetta. Og ég held að fiskunum löngu farin bara hlæjandi, jafnvel upp á svæði 5. Já, það er svona þeir sem að þeir staðir sem að mér var sagt að fara á þarna. Það er svo kallu Nesbreiða. Ég ætla að vippa upp inn á korti. Nesbreiða, hún á að vera góð. Ég reyndi að fara Gullhill. Það nú saga segja frá því, ég skal segja ykkur frá því eftir smá stund. Og Skáldastaðabreiða sem er þarna bara efst á svæði 4, þar sem að bara svæði 5 er að byrja líku við. Ásend fara hann niður hjá Kolgrímstöðum á að vera sterkt. Gullbrekka sagði Benjamín mér að væri besti hylurinn í sveitinni og það er nú alltaf þannig með þá staði sem eru bestir að þá er erfiðast að komast á. Því að það sem að ég til að komast á svæði þurfti að keyra yfir tún sem að var ný slegið. Og samkvæmt sveitamanna síð er það í lagi það sem að ég er nú alinn upp í sveit og þykist nú kunna reglunar og þess fyrir utan stendur á veiðileifinu að það megi aka tún þarna því gefna þau séu slegin. Ég keyrði verið tún og ég keyrði bara eftir hjólförum sem að ég sá í grasinu eða ekki hjólförum, ég sá svona skugga í grasinu sem að búa að keyra yfir áður. Og þegar við komum niður á svæði og vorum að taka saman dótið út í bílum og svona þá hélt ég að vera að taka upp Top Gear þátt á planinu eða túninu þar sem að ég hélt að Hiluxin sem þeir reyndu að drepa þarna á sínum tíma væri að koma í loftköstum niður á túnið
og ég sé þarna gamlan Hilux sem að ég vissi ekki að geti fjaðra á þennan hátt sem hann gerði kom hoppandi og skoppandi niður túnið og á allt og miklu hraða og hann virtist ekki alltaf slá af þannig ég fór að hugsa með mér ætli bíllinn minn sé ekki alveg örugglega sko því að hann virtist bara alltaf strauja okkur niður hann neglið svo niður eftir að hann búin að vera að flauta og baða út höndunum í, frá miðju túni og ég þóttist nú alveg vita hvað væri þarna á ferðinni út úr, ja, hann kom nú ekki einnist út úr bílum þarna var bóndinn á gullibrekku öskraði á okkur að við værum dónar og yfirgangseggir og ég veit ekki hvað og hvað og við ættum að drulla okkur í burtu á góður íslensku mér var alveg ljóst að með af æsinginu manninum þá þýtti ekkert annað en að vera bara kurteis og skólum góðs gengis í lífinu og bara yfirgefa svæðið þannig komst nú svo sem aldrei á þennan besta hýl en að verður að viðurkennast að það ansi sérstakt að selja veiðiréttin að ánni sinni og láta svo svona þegar fólk að reyna að komast á veiðistaði eins líka kannski ef að vill rólíklega til að hann sjá þetta þá myndi ég bara ráleikja þeir að eyða orkunni inn í eitthvað allt annað því að þetta var lág honum greinlega rosalega þungt á hjarta og hann virðist eyða miklum tíma og orku í þetta já, ég ætla nú ekki að hafa orðið mikið fleiri þetta vegna þess að eins og ég segi, ég alls engin sérfræðingur Mér hans bara eitthvað að vanta, þetta mitt framlag. Ég mæli alveg með því að fara svæði fjögur, það rosalega fallegt hana, fullt af flottum hýljum. Fiskurinn alltaf á leiðinni, hann alltaf að fara hann í gegn. Ég meina við settum samtals í einhverja fimm fiska þarna. Þannig að það var alls ekki steindautt. Og það var meðal eitt dreka, hvort sem að það var stór sjóbyrtingur eða stór bleikja. Þá voru að koma þarna stóra bleikjur á svæði þrjú, sama dag og við vorum. Og það sem að okkur var sagt að menn hefði verið á 0 á 5-munni þannig að bara dögum áður við komum þannig að en svo náttúrulega fer Benjamín hann daginn eftir og gerir sitt mæli með því að ef þið að fara norður þá veit ég að hann boð og búinn að gæta menn og að sjálfsögðu fyrir einhverja sangjarnar greiðslu og hann náttúrulega bara drengurinn búinn að alast upp hann ég held að hann sé fættur hann einhverstaðar einhverjum hill og hann ótrúlega áhugasamur, virkilega viðkunnulegu drengur og hérna framtíðina fyrir sér í þessu og að náttúrulega æðislegt að vera með eitthvað sem kunnugu staðháttum fyrir maður á einhverju nýjum stað en þetta mitt framlag, svæði fjögur í Eyjafjörðará Takk fyrir